Governu instala ona mákina imprime pasaporte. Mákina Ixla rua ne'ebé governu sosa husi nasaun Irlándia hodi imprime pasaporte daudaun ne'e instala, maibé seidauk utiliza, tanba sei fó formasaun uluk ba funsionáriu sira atu hatene halo operasaun. Instalasaun hotu ona. Instalasaun mákina rua ne'e hotu ona, ita ona nia fatin ona. Agora ne'e faze tuir fali mai formasaun ba ema sira utiliza mákina Ixla rua ne'e. Formasaun. Formasaun ba ema sira ne'e para atu sira nunsa utiliza mákina ne'e ho di'ak. Ida-ne'e mak agora hala'o hela. Diretór Jerál Notariadu Agostinho Alves husu ba públiku atu pasiénsia hodi hein formasaun ba funsionáriu remata bele atende ona públiku hanesan baibain. Husu ba sidadaun sira hotu, imi tenke komprende, imi kalma, imi mákina rua di'ak ona, ami sei atende imi normál fali hanesan uluk. Ne'e ka? Imi tenke pasiénsia. Ita atendimentu públiku ne'e ba ema hotu. Ne'ebé imi labele putus asa, labele ho hirus, ne'e, maibé ho pasiénsia, ho kalma, ami sei atende imi ho di'ak to'o imi hakarak ne'e ami sei rezolve hotu. Daudaun ne'e, kada loron servisu notariadu atende públiku ne'ebé atu trata pasaporte husi 60 to'o 70, tanba mákina imprime ida de'it. No husi fulan Abríl to'o Agostu tinan ne'e, servisu notariadu hatama ona reseita ba Estadu hamutuk tokon 2. Ekipa kobertura, GMN.